Ассаламу алейкум, бүгін Қырмыжғалының бір бейін еденде күні бұл сатқа азыр олған бөлі қаберлерінен таныш етмеге азырмыз. Қырымда рус арби техникасы фаалешті. Чейгоз ішінде зидетлей за берген шат дыңленген. Дави бас деп емір берген, ве еллерінен костерген екен. Қырымда ешғалжилерін әзірлер шурасының топлашуында Украина маршы янғырады. Қырымда рус арби техникасы фаалешті. Ярмадада олған рус арбилері азырлыққа кетірілген. Қырым бойы Юрген колоннада олған арби техника сырасында С-300 ракета системасы да бар еді. Кремль Украина декабрінің 1-2 күнлері Қырым көкінде арби талим кечережегіне азырлана. Бұл мәліматны Русия мұдафан әзірлігі тарқата. Росавиацияда білдіргенлеріне көре, Украина санкедерсін халқыр аңлашмаларыны бозып, Русия көкінде ракета атышмаларыны кечережек екен. Ләкін Украина мұдафан әзірлігінде бұл мәліматны таздықламадылар. Чейгоз ішінде зыддиетлі, яне противоречивы и за берген шат дыңленген. Бу ақта махкеме отырушы девамында дыңлейджі олырақ іштірак еткен Диляра Сейтвелиева білдірді. Оның сөздеріне көре, соравдан кечірілген Руслан Трошин тақиқат девамында бір иза берген, махкеме топлашымында есе бұны таздықлап оламаған. Уақтым Чейгозын тек видеода көргені білдірді. Махкеме отырушы девамында бұны таздықлап оламады. Сонра прокурор о тақиқат девамында берген изасына сеслендірменге теклиф етті. Құрышылайжыларының итиразына бақмадан изасы оқылды. Тақиқат девамында берілген изасында о Чейгозын өткерілген митингте 2-3 метр месафеде көргені қайдетіле. Бұне бірабер санки Чейгоз митингнің қырымтатар іштіракшілеріне рус тілінде «Дави бас» деп емір берген. Ве еллерінен костерген екен. Қырымда ешғалжилер назерлер шурасынен видеобақ конференция кечірілген вақыт орқапы мемориетінде Украина маршы янғырады. Хакерлер ешғал олынған Қырымдаки козетіджі камераларының екі тарафлама сес системасы идаресіне ерішім алғанлар. Бұй ерішімге көре камераларда олған динамиклерге сес бере білелер. Камерадан сес чыға, музыка янғырай. Бұл камера қайдан пейді олды? Насылымдан сес чыға біле? Білмейін, бенке анда динамик бардыр. Тек менде кел, еркез ешітті. Москвада франкистан музыканты Space тақымының лидері Дидье Маруани яқаланды. Оңа қаршы Ерже Филипп Киркоров шикайет берген. Санкедерсін четел музыканты ондан 1 миллион евро талап еткенмыш. Ләкін белі олды ке Маруани муалиф ақыларына қоршаламақ үшін Москва махкемесінде дава ачып Киркоровтан 75 миллион рубле бермесіні талап еткен. Маруанинің сөздеріне көре Киркоровның «Жестокая любовь» адлы түркісі оның «Symphonic Space Dream» композициясы есасында язылған. Киркоров Маруанинің талапларына темелі оларақ танып, махкемесіз параларына бермеге разы олған. Банк бөлігіне Киркоров полиция қадимлерінің келген, олар есе четел музыкантыны санки хабар талап еткені үшін яқалап полис бөлігіне алып кеткенлер, тек сабауына азат еткенлер, жинай іш ачмаға рет еткенлер. Mr. Morania, how can you please to comment on this situation? I'm a victim. Okay, a victim. Kirsavov is a fool.
Түркияның Сакария қырымтатар дернеклерінде ерве ойынларнен чебурек онны қайдеттілер. Мерасим девамында топланған параларына ижғал олынған қырымда мұқтач олған қырымтатарларға еллай жақ екенлер. Топлашуыда чешіт шеерлерде яшыған қырымтатар диаспор азалары иштырак етті. Бүгінкі еткенлігімізін özel bir amacı var. Tüm bölgemizde, yakınımızda, uzağımızda tüm Kırım diaspora derneklerini hepsinin katılımıyla Kırım'a bir nebze olsun, bir noktadan da sesimiz ulaşsın istedik Sakaryalılara. Türkiye diasporasında yaşayan Kırım Türklerini bir araya getirebilmek, bulundukları yerlerde birlik ve dayanışmayı sağlamak ama daha da önemlisi şu anda işgal altında bulunan ana vatandaki soydaşlarımıza onların yalnız olmadıklarını, onların yanlarında olduğumuzu göstermek istiyoruz. Buradaki en önemli tabii katkılarımızdan birisi de bu derneklerimizin yapılmış olan bu etkinliklerinden elde edilen gelirleri ana vatandaki ihtiyaç sahibi olan yurttaşlarımıza, soydaşlarımıza ulaştırmaya çaba sarf ediyoruz. Усал қазір олған сонки хабермыз әді, невбетеке яйынларымызны қачырманыз, әйліктерде көрішкенже.